The apocalypse of my whole life. Course Babylon is falling, it's a tower of lies. I'm like power to the planet, hear this before they ban it. Фӏэхъус апщий, адыгэ и бын. Иджыпсту фызэдэӏуар урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ Шесть рек, адыгэбзэкӏэ жыпӏэмэ Псих жыхуиӏэ гупым я уэрэдыращ. Нобэ ди нэтыным и хьэщӏэщ а гупыр зэхэзышахэм ящыщ Ахьмэт Юрэ. Юрэ, япэ дыдэращи, уи къакӏуэ махуэ тхухъу, къеблагъэ бжыдоӏэр. Упсэу, фи пщащэ ухъу. Мыдрейуэ, Юрэ, фӏэхъус нэужьым дызэрыцӏыхунщи, укъедгъэцӏыхунщ ди телевизор еплъхэми, уэ мис мы Шесть рек жыхуиӏэ гупыр зэхэзышахэм уащыщщ, дауэ зэрыжысӏэнур, музыкэм, пшыналъэм, макъамэм фыхэтщ, зэныбжьэгъухэм фи гур абы етауэ фыдихьэхыу. Аращи, сыт хуэдэ ӏуэхухэм иужь фит музыкэ жытӏэу щытмэ, музыкэр куэд мэхъу. Сыт хуэдэ музыкэ лӏэужьыгъуэхэра нэхъ фызыдихьэхыр, фызэлэжьыр? Школым дыщӏэса зэманым гитарэм дыдихьэхат ӏейуэ. Сэрэ си ныбжьэгъу Тимур Абрэджрэ. Ар бас-гитаристу къытхэтщ иджыри къыздэсми. Ар илъэс тӏощӏрэ тху хъуа хъунщ а зэманым. Иджы джаз блюзым дыхэту щыта, современнэ макъамэ гуэрхэми дыхэту щыта, мис Темболэт и гъусэу псори зэгъусэу школым дыщӏэсауэ щӏэддзат а ӏуэхури. Мис илъэс тӏощӏрэ тху хъуащи, зыгуэр къыдэдгъэкӏын хуейщ жытӏа. Ар ди хобби хуэдэу щытуращ, ар дигу зыгуэр илъти, къыдэдгъэкӏынщ жытӏэри къыдэдгъэкӏауращ. Иджы тӏэкӏу нэхъ гурыӏуэгъуэ хъун щхьэкӏэ, Юрэ къыдэдгъэкӏащ жыхуиӏэр мис мы дискыращ. Мы дискыр къызы дунейм зэрытехьэрэ мазэ зыбжанэ хъуауэра си гугъэ куэди куэди дэкӏакъымэ. Иджы дискым дытепсэлъыхьынщ, Юрэ. Мы дискыр сыт и лъэныкъуэкӏи гъэщӏэгъуэну къысщохъур. Тӏэкӏу япэ дыдэрауэ дискым хэхуа пшыналъэхэм, уэрэдхэм, ар щевгъэтхам, зэревгъэтха щӏыкӏэхэм тепсэлъыхьа, Юрэ. Уэрэдипщӏ хъууращи, идеер къызыхэкӏар Ди ныбжьэгъу, инджылыз ныбжьэгъу гуэрхэр диӏэщ а макъамэ ӏуэху хэтми. Абыхэм я гъусэу зыгуэр фолк жаӏэ абы щхьа, ауэ дэ адыгэ уэрэд жыдоӏэ абы щхьа. Адыгэ уэрэдрэ я инджылыз, ирландскэ макъамэхэр зэхыхьауэ зыгуэр тщӏыну иужь дихьаурати, а зэманым мыр Илъэс, илъэс дэкӏауэра зэрыщӏэддзэри, а зэманым сэ абыхэм я дей сыщыӏати, абы иужь дихьа апхуэдэу тщӏынщ жытӏэри. Уэрэдхэр гитарэ къапщту щытмэ, сыт хуэдэ макъамэ уеуэми, дапхуэдэуи джаз, блюзу къыпщыхъуну хуейщ ар. Мы зэманым, ну, абы ди тхьэкӏумэхэр есэжащ. Иджы Дэ дызэреуэри аращ, в основном ара дэ тхуэщӏэри. Ауэ адыгэ макъамэ идее гуэрхэр диӏат. Иджы Конор мис а ди... Ирландием щыщ фи ныбжьэгъур. Нтӏэ, нтӏэ. Англием щыщуращ, ауэ ирландецуращ. Нтӏэ, ирландец уэрэджыӏакӏуэ. Ар си ныбжьэгъушхуэщ, илъэсипщӏ хъуауэ дызэрыныбжьэгъущ. Иджы абы сыщыкӏуэкӏэ Зэзэмызэ дыздеуэурэ, уэрэд гуэрхэр жиӏэурэ, сэ гитарэ сеуэурэ апхуэдэу тщӏати, зыгуэрхэр едгъэтхауэ щыта. Ауэ Конор фӏэгъэщӏэгъуэну къыщыхъуащ адыгэ музыкэмрэ ирландскэ музыкэмрэ зэрытехуэр. Иджы мис ар къэдгъэсэбэпу зыгуэр проект гуэр тщӏынщ жытӏэри, уэрэдипщӏыр къэдгъэхьэзырауэра апхуэдэу. А уэрэдипщӏым щыщ уэрэдищыр Уедаӏуэу щытмэ, зэхэпхынущ адыгэ адыгэ пшыни, шыкӏэпшыни зэхэпхынущ. Мис Темболэт дэӏэпыкъуащ шыкӏэпшынэ ӏуэхукӏэ. Кӏэрэфыр, Темболэт, Кӏэрэф Темболэт. Кӏэрэф Темболэт Хьэгъэудж гупым хэтыр. Итӏанэ Зубер Иуазэ къыддэӏэпыкъуащ. А уэрэдыр куэд щӏауэ дигу илъти, мис иджыпсту къыдэдгъэкӏауэра. Итӏанэ Алий Лыджыдэри къытхыхьэри апхуэдэу пшынэ, абы и пшынэр хэту зы уэрэд тщӏыжауэра. Prisoners who don't know they're prisoners serve time in jails that don't even exist. А. Коноррэ уэрэ, фэрэ фи гупымрэ фызэгъусэу мис мыуэдэ зы ӏуэху етхьэжьэнщ жыфӏэу фыщегупсысым щыгъуэ, Юрэ, абы фыщӏегупсысар уэри мо ирланд культурэр пцӏыхумэ, зыгуэр къэпщӏамэ, мор уи ныбжьэгъур езыри, езыми уигъэныбжьэгъурэ адыгэ культурэр къищӏамэ, адыгэмрэ мо Ирландымрэ зэрызэпэгъунэгъур, культурэкӏэ, тхыдэкӏэ зэрызэпэгъунэгъур къыхэкӏыу къэхъуа проект мыр. Ну, абы и жэуапу уэ пщӏэ хъунщ, Ирландиемрэ Кавказымрэ историе тӏэкӏу зэтохуэ. Мы колониальный режимым, Колония хъуауэ щыта, да. колониальный эпохэм тӏури дрихьэлӏати, мис ауэду иджысту зэрыщытым хуэдэу дыкъелауэра абы. Иджы абы теухуауэ абыхэми уэрэд ӏэджи яӏэщ, абы и гъыбзэ жыхуаӏэр къагуроӏуэ, абы джэгуакӏуэр зесыр къагуроӏуэ. Дэри дыдейкӏэ ар ди культурэм хэтщ, мис ара къызыхэкӏыр. Къыдэплъхэм ящӏэн щхьэкӏэ, Ирландиемрэ адыгэмрэ псалъэм папщӏэ, ар сызэрыщыгъуазэмкӏэ, дэ пӏур жыдоӏэ. Гъэсэну, мис, я, я, я бын, я быныр, щӏалэ цӏыкӏур унагъуэ гуэрым иратт абыжми, ягъасэт, ирагъэпӏти, балигъыпӏэ щиувэм дей къратыжу щыта. Ауэдэ хабзэ дыдэ Ирландием яӏа псалъэм папщӏэ. Шотландхэми яӏэщ, Ирландиеми мис ауэдэ хабзэ яӏэщ. Мыкӏэ ди къафэкӏэ, ди пшыналъэ къэӏукӏэкӏэ жысӏэн, мелодикэкӏэ, сыткӏэ дызэтохуэ, дызэпэгъунэгъущ, мыдрейуэ тхыдэкӏэ, тхыдэкӏи ди щхьэ кърикӏуар жытӏэн, абыкӏи дызэтохуэр. Арати, мис а псом къыхэкӏыу, мис а ди культурэмрэ ди тхыдэмрэ зэрызэпэгъунэгъум къыхэкӏыу мы проектри къэхъуащ. Аращ, пэжщ. Езы дискым тет уэрэдхэм дынэсын ипэкӏэ, мы дискым и фӏэщыгъэм дей къыщыщӏэдзэн хуейуэ къысщохъур, фи альбомым жысӏэн и фӏэщыгъэр. Мис мыдейм дей Шесть рек Пост-тру жери тетщ. Иджы пост-тру жыхуиӏэр тӏэкӏу калькэ хъунущ, ауэ адыгэбзэкӏэ жытӏынщи, пост пэж жиӏэура, пост правда. Аращи. Пэж нэужь жиӏэура. Пэж нэужь. А пэж нэужь жыхуиӏэм нобэрей дуней псом псом хуэмыдэу Инджылызымкӏэ, Америкэмкӏэ къыщекӏуэкӏ гупсысэ гуэрщ мыр, зы концепцэ жытӏын, зы Дуней лъагъукӏэ гуэрщи, сыт мыбы къикӏыр, сыт мыбы къызэщӏиубыдэр мы жыӏэгъуэм, Тимур? Сэ сэ сызэригугъэмкӏэ, а терминыр журналистикэм къикӏауэращ. Пэж нэужь жиӏэмэ, ар пэжыр къащтауэ, егупсысыжауэ, нэгъуэщӏ зыгуэрурэ ятхыжауэ къыдагъэкӏыжаращ. Кӏэщӏу жыпӏэу щытым, нобэрей медиа сытхэм пцӏы щаупсым дей? Пцӏы дыдэуи пхужыӏэнукъым ар. Пцӏыуэ щытамэ, цӏыхум пцӏыуэ къащыхъунут, я фӏэщи хъунутэкъым. Ауэ дэ къытӏэрыхьа информациер ар псоми къагуроӏуэ, ар адаптировану зэрыщытыр. Ауэ абы ипкъ иткӏэ дэ дегупсысыжащи, ар дэтхэнэ лъэныкъуэкӏи ар Эффект иӏэщ абы. Дызэрыпсэури, мы дунейр къызэрыдгурыӏуэри. Ар иджы дэ, дэ абы теухуауэ уэрэд жытӏыну дигу къыщӏэкӏар, ар культурэми искусствэми хыхьэжащ ар апхуэдэу. Иджы уеплъымэ, иджыи совет зэманми бощӏэ, къывгуроӏуэ. Дэтхэнэ уэрэд ятхами, популярнэ хъуар, ар псори политизировану зэрыщытыр. Дэ дызэгупсысар ауэдэу щымытын щхьа е цӏыхур абы егупсысын щхьа зыгуэр жытӏынурат. Зыми зыри къыщхьэщымыту, цӏыхур и гур утӏыпщауэ хуиту псэун, игу илъыр ищӏэн. Ауэдэ гупсысэ. Аращ. Мы пост, пост-тру жыхуиӏэр иджы тӏэкӏу нэхъ къагурыӏуэн щхьэ иджыри зэ тедгъэзэжынщи, мыбы къикӏыр мы дунейм къыщекӏуэкӏ, къыщыхъу, пэж дыдэу мис мы дунейм къыщыхъу ӏуэхугъуэхэм нэгъуэщӏ нэкӏэ еплъыжауэ, сэ сызэреплъымкӏэ хуейуэ, хуейуэ тӏэкӏу нэгъуэщӏ зыгуэру кърагъэкӏэрэхъуэкӏыж абыжми, нобэрей медиахэм утыку къралъхьэжри, Дуней, дунеитӏ жытӏын, зы дуней езы щыӏэмрэ абы къыбгъурыту нэгъуэщӏ дуней тӏэкӏу пцӏы гуэрхэр хэлъу, тӏэкӏу нэгъуэщӏ зыгуэру еплъауэ, зрахъуэкӏауэ, ар ди фӏэщ ящӏ абыжми, дэ мис мы щыӏэр зыуэ, ди фӏэщ хъур нэгъуэщӏу, мис ауэдэу зы зы щӏыпӏэхэм дыхэтщ кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ цӏыхур. Нобэрей дунейпсо проблемэ жысӏын, нобэрей дуней псом щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэм инджылыбзэкӏэ утепсэлъыхьыныр мыбдеж щылъкъым. Инджылыбзэкӏэ фытепсэлъыхьыну абы дауэ фызэрытегушхуар? Инджылыбзэр ауэдэу фӏыуэ фщӏэрэ, фыкъигъэгугъэрэ? Пэжу, пэжу жысӏэмэ, дощӏэ фӏы дыдэу, ауэ араӏым. Адыгэбзэкӏэ тщӏыфынут ар, пэжу жыпӏэу щытмэ, ауэ ар цӏыху куэдым къагурыӏуэнутэкъым. Мыр. Мы ӏуэхур адыгэ ӏуэхуми теухуащ, мы ди макъамэр, ди уэрэдхэр, ауэ адыгэм нэмыщӏ адрейхэми а проблемэ дыдэр яӏэщ, адрей къэралхэми, Инджылызми, Урысейми, Къэбэрдей-Балъкъэрми, дэнэ уеплъми аращ проблемэу щыӏэр иджысту. Ар дэ къызэрытлъытэр ар иджысту апхуэдэу эпохуращ. Ар япэм щыгъуэ информационная эпоха жаӏэу щытащ. Ар компьютерхэр популярнэ щыхъуа зэманым цӏыхур псори интернетым ихьэри зыхуей информацие кърахыу щӏадзат. Ар къулейхэмрэ власть зыӏыгъымрэ къагурыӏуэри, мис постинформационная эпохэм дыхагъэхьэжа апхуэдэу. Мис ара дэ жытӏэну дызыхуейр мы альбомымкӏэ. Цӏыхур, цӏыху куэдым къагуроӏуэ ар, ауэ нэхъыбэм абы тегупсыхькъым. Дэ мис пасэрей зэманхэм джэгуакӏуэхэр зэрыщыту зэрыщытар сытыт? Джэгуакӏуэхэр цӏыхур ягъэгупсысэнурат, зыгуэрым трагъэгупсыхьэнурат. А зэманым щыгъуэ медиа, медиэу щыӏар къекӏуэкӏыр ятхыжу, пцӏы хамылъхьэу, пцӏы халъхьэу щытмэ, къыщӏагъэщынут, къыщӏамыгъэщынкӏи ӏэмал иӏэкъым. Къекӏуэкӏар псоми ящӏэ, аращи, а зэманым щыгъуэ щыӏа медиуращ джэгуакӏуэр. Аращи, нобэ медиам тӏэкӏу зихъуэжа, мис телевидение щыӏэщ, интернет, социал медиа жыхуаӏэ псори щыӏэщи, нобэрей джэгуакӏуэ утыкури тӏэкӏу нэгъуэщӏ хъуауэ къыщӏэкӏынщ. Иджы мы дискым и теплъэм, теплъэм фӏыуэ сыкъытеувыӏэну сыхуейт. Мы пэжыр жысӏэнщи, мы нэтыным зыщызгъэхьэзырым щыгъуэ мы дискым и теплъэм И сурэт тетым куэдрэ сыбгъэдэса, ин сщӏыу компьютеркӏэ сеплъу, моду зы мэскъал къэзмыгъанэу тетхэм сеплъурэ. Мы дискым тет уэрэдхэм уемыдэӏуами умыщӏэми, мы дискым уеплъауэ щытмэ, жыфӏэну фызыхуеяр къыбгурыӏуэну къысщохъу, Юрэ. Ар дауэрэ къывэхъулӏа мы сурэтыр хэт и ӏэдакъэщӏэкӏ? Мы сурэтым куэдейрэ делэжьащ, пэжу жысӏэнщи, альбом дызэрелэжьым хуэдэу абыи дегупсыст. Икӏи псалъэхэр щыттхми, Конор куэд ӏей хилъхьащ псалъэми. Информацие куэд переработать ищӏащ, мы уэрэдхэр итхын щхьа, апхуэдэуи псалъэхэр итхын щхьаи. Ар зэрытщӏым хуэдэу мыбыи дытегупсысыхьащ дэ. Итӏанэ художник гуэрым депсалъэри, Мыр мыхуэдэу пхуэщӏыну жытӏати, схуэщӏынущ, жиӏэри едгъэщӏауэра. Ар мы обложкэр езы уэрэдхэм хуэгъэзауэра, кӏэщӏу жыпӏэу щытым. Мис, тӏэкӏу нэхъ дытепсэлъыхьынщи, мы обложкэм сурэтым дунеитӏ къыщыгъэлъэгъуащ. Зы дунейр, мис, телевизорым зы лӏы гуэр къокӏиикӏ, Зыгуэр къыдгуригъэӏуэну хуейщ. Ар зыхэтыр зы кӏыфӏыгъэ гуэрщ. Мыкӏэ а кӏыфӏыгъэм пэзанщӏэу зы нэхугъэ гуэр щыӏэщ. Щӏалэ цӏыкӏум а телевизорым и щӏыб хуэгъэзауэ, мыкӏэ ӏуащхьэмахуэкӏэ, жыгхэмкӏэ, мы дуней дахэмкӏэ и гупэ хуэгъэзауэ абыкӏэ маплъэ. Иджы абыкӏэ жыпӏэну, ар къызэрыбгурыӏуэнуращи, мы дунейм и дахагъэр, дунейм и пэжу щыӏэр, зэрыпэжыр къыбгурыӏуэу тетыныр, зыкъомыгъэпцӏэныр, уэ езым уи лъагъукӏэ мы дунейм узэриӏэжын хуейр, уи ӏуэху еплъыкӏэ узэриӏэжын хуейр къэзыгъэлъагъуэ сурэтщ мыр. Пэж, тэмэму жысӏауэ къэплъытэрэ, Юрэ? Пэж, нтӏэ, къызолъытэ, тэмэму жыпӏауэ, къыбгурыӏуауэ къызолъытэ. Мы кӏыфӏыгъэм хэт гъэщӏэгъуэныр мы блынджабэм фӏэлъ псэущхьэ зытетхэри, мыдей мыдейм удз гъэгъа тетхэр, ахэр абдей хэт пэтрэ, ахэр щхъуэкӏэплъыкӏэщ. Абдей щыщхъуэкӏэплъыкӏэщ. Абыкӏэ къэдгъэлъэгъуэнурат. Экологие проблемэм фригузавэу щыт? Дрогузавэ, абыи, абыи, абы теухуауи зыгуэр жыдоӏэ дэ, мы уэрэдхэм хэтщ ар. Ауэ дэ дызэреплъыращ, цӏыхур мы пцӏы ӏуэхум хэтыну ешащ. Пцӏым иригъэзэшащ. Иригъэзэшащ икӏи цӏыхур зригъазэу природэм хэплъэну хуейуэра, ара дызэреплъыр абы. Иджы плъагъуа Мы кӏыфӏ лъэныкъуэр абы и зэманыр блэкӏынура? Иджы ар псоми къагуроӏуэ, ар нэгъуэщӏ этапым дихьэну дэ куэд мыщӏуи. Абы ар щӏыблэкӏынур дызэрегупсысэр цӏыхум подпиткэ иримытыжынура. Цӏыхур абы и нэгу хуэмыгъэзауэ щытмэ. блэкӏынущ, ар кӏуэдынуращ. Мис ара дэ абыкӏэ къэдгъэлъэгъуэну дызыхуеяр. Мы адэкӏэ дыӏэбэнщи, езы уэрэд тетхэм деплъынщ мыбы. Псэну псалъэм папщӏэ, уэрэдипщӏ зэрыжыпӏащи, композицэу пщӏы тетщ мыбы. Псалъэм папщӏэ, сэ инджылыбзэр фӏыуэ згурыӏуэу жысӏэнкъым, ауэ а къызгурыӏуэ тӏэкӏумкӏэ сытымкӏэ мис мы псалъэм папщӏэ мы Lost Memories Lost Now жыхуиӏэ уэрэдым утезгъэпсэлъэну сыхуейт. Мы уэрэдыр сыт зытеухуар? Сыт мыбыкӏэ жыфӏэр мы уэрэдымкӏэ? А уэрэдыр... Мыри Конор зытхар мы уэрэдыр хьэмэ зэгъусэу фтха? Зэгъусэу тхащ, псори зэгъусэу тхауэ щытуращ. Ар Конор зыри итхакъым. Макъамэр сэрэ Тимурэ ттхыжащ, псори уэрэдипщӏри. Конор усэкӏэ къыдэӏэпыкъуауэра. Иджы уэрэд еханэр Memories Lost Now жыхуиӏэр, ар мис а проблемэ дыдэм теухуауэра Ирландием, Ирландиемрэ Великобританиемрэ я проблемэ, иджы Урысеймрэ Кавказымрэ и проблемэ. Ассимиляция жыхуиӏэ ӏуэхум теухуауэращ. Конор жыхуиӏэр Ди бзэ тщогъупщэж, ди историе тщогъупщэж, колониальный режимхэм мис апхуэдэу ящӏыну хуейуэ ящӏ, ягъэзащӏэ, ауэ абы ар зэриухыр, а уэрэдыр зэриухыр зы империем адрей империер ешхыжри, а дыдэр къащощӏыж абыи. Мис ара. Къуалэр зэрышхым бзум яшхын къыдокӏ, жери зы адыгэ псалъэжь щыӏэщ. Ара, а дыдэра. Sons and daughters of the empire, turn your faces to the light. The world's been conquered and we conquered, and the conquerors are conquered by. Конор тӏэкӏу дыкъытеувыӏэну сыхуейт мы щӏалэр мыдизу мыбы къыщыхэлэжьакӏэ, абы нэс щыӏэу къызэрызгурыӏуамкӏи, адыгэр адыгэм и культурэр, адыгэм и блэкӏар зэхищӏауэ къызгурыӏуа мы щӏалэм, зэрыжыфӏэмкӏэ. Конор мис мы ди пшыналъэм хэплъа нэужь, ди уэрэдым хэплъа нэужь, и гъэпсыкӏэкӏэ, и дауэ и купщӏэкӏэ дауэ къыщыхъуауэ жиӏа пшыналъэр, уэрэдыр, ди ди фольклорыр жысӏэну мис ауэдэу. Игу ирихьауэ къысщохъу, ӏэджи, ӏэджэми едэӏуащ, сэ диск гуэрхэри хуэсхьауэ щытащ, музыкэ гуэрхэм езгъэдэӏуащ, иджы мы уэрэдхэр щитхым куэд ӏей еджауэ къысщохъу. Ӏэджэми дытепсэлъыхьащ, мыр мазихкӏэ делэжьа мыбы дыкъэмыувыӏэуи. Ӏэджэми еджащ икӏи къыгурыӏуа си гугъэщ куэд ӏей. Уэрэдхэм ущедаӏуэкӏэ си щхьэкӏэ къызэрысщыхъуар жысӏэнщи, Юрэ, жыфӏэр зыри къыбгурымыӏуэу щытми, езы уэрэдхэм я къэӏукӏэм, и музыкэ щӏэлъым, макъ, мис а Конор и макъыр сэ сщӏэрэ, ахэр псори зэхэплъхьэжу щытмэ, уи гур фӏы ещӏ мы пшыналъэхэм. Цӏыхум, цӏыхум я гур фӏы фщӏыныр, я гур къыдэфшеиныр, вгъэгушхуэныр, ар ауэдэ къалэн фиӏэу, е ауэдэ къалэн жысӏэнкъым, ауэдэ гупсысэ, ауэдэ ар тхузэфӏэкӏар жыфӏэу мы ӏуэхум фыпэрыувауэ щыт? Ар зэманым къигъэлъэгъунуращ, ауэ дэ дыджэгуакӏуэу къэтлъытура дэ ди ӏуэхур, дэ ди къалэныр. Ауэдэу возможность диӏакъым абы музыкэм деджэну, абы... Фэ фыпрофессионалкъым, фыхуеджауэ щыткъым. Зэи деджакъым. Али закъуэра мыбы профессионал къытхэтар, доценту щытщ ар, бощӏэ. Ауэ адрейхэр любителу щытура. Ауэ сэ сыт щыгъуи ар си къалэну къысщыхъуу щыта. Сэ Дахэ-дахэу сыпсэлъэфкъым, зыгуэр жысӏэн щхьа политикыу сыхъуну сыхуейкъым, ауэ сэ сигу илъыр къэзгъэлъэгъуэну цӏыхум яжесӏэну сыхуейти, мис мыуэдэ форму къыдэдгъэкӏа икӏэм-икӏэжым. Нобэ, Юрэ, дауэ уеплърэ, мис а джэгуакӏуэхэм яусу щыта уэрэдхэми уеплъу щытмэ, цӏыхур иущийу, цӏыхур игъасэу, фӏы щӏипӏыкӏыу е игъэукӏыту, мис ауэдэу зы зы пщэрылъ гуэрхэр иӏэу щыта пасэм пшыналъэм. Нобэ мис мы яус уэрэд жысӏэнуи сыхуейкъым. Сытыбзэкӏи щӏы, ар урысыбзэ, адыгэбзэ, инджылыбзэ ирехъу, а поп-музыкэ жыхуаӏэхэм уеплъу щытмэ, къикӏи щымыӏэу. псалъэ гуп зэблагъэувыкӏауэ ар къытрагъэзэжурэ жаӏэу ауэдэ зыгуэрщ. Иджы нобэрей, нобэрей, нобэ е пщэдей ди уэрэдыр, ди музыкэр мис ауэдэ примитив, ауэдэ къызэрыгуэкӏ щытыкӏэм хуэкӏуэу щытмэ, ар уэрэд хъужыну. Уэрэдым ӏэмал имыӏэу фӏым ухуигъасэу зыгуэрым укъыхуриджэу щытын хуейкъэ? Сэ сызэреплъыращ, абы ар зыхэдзэн хуейщ, музыкэр зы лъэныкъуэкӏэ коммерческэ хъуащ. Ар ящӏурэ ящэжуращ, абы спрос иӏэщ. Фэ мы фщӏа альбомкӏэ ахъшэ къэлэжьын ӏуэхуи фиӏакъым? Уей, зэи димыӏа икӏи демыгупсыса. Интернетым илъщ ар свободнэуи уедаӏуэ хъухъуу, итӏанэ подпискэкӏэ. Bandcamp жыхуиӏэ сайтми иплъхьа си гугъэщ. Нтӏэ, адрейхэми итлъхьащ, платнэ ресурс гуэрхэми илъщ, ауэ дэ ауэдэ ӏуэху дыхэхьэкъым, ауэдэ дигу илъкъым. Дэ мыбы хэтлъхьауэра, пэжу жысӏэнщи, ауэдэ гукъыдэж диӏэти, дэ тщӏауэращ. Амыхъу мо пасэрей зэманхэми джэгуакӏуэ, джэгуакӏуэм жиӏэ уэрэдхэр ар летопись жаӏэ урысыбзэкӏэ, ар ауэдэу къалъыту щыта, итӏанэ къызыдэфэ уэрэдхэр, пшыналъэхэр, ари Ауэдэ формэу щытауэра си гугъэщ. Зыр коммерческэ хуэдэу, развлекательнэ хуэдэу, адрейр повествовательнэ хуэдэу. Дэри иджысту повествовательнэ дыдэу пщӏымэ, цӏыхум, цӏыхур едэӏуэхэнукъым абы. Ауэ дэ, дэ тхуэщӏым хуэдэу тщӏауэращ, пэжу жысӏэнщи. Мы гупым хэтхэр къедмыгъэцӏыхумэ, я цӏэ-унэцӏэ псори къидмыӏуэу щытмэ емыкӏу хъуну къыщӏэкӏынщи, къыдэгъэцӏыхукъэ гупым уи гъусэу хэтхэр? Основной си си ныбжьэгъу Тимур хэтуращ, Абрэдж Тимур, ар илъэс дапщэ, илъэс тӏощӏрэ тхуе хъуа хъунщ зэгъусэу дызэрызэлажьэ музыкэм зэрыделэжьри. Абы, абы и гъусэу уэрэд къэтха зэрыжысӏам хуэдэу. Адрейхэр Конор, мис ди ныбжьэгъути, дэ ди гъусэу зы проект гуэр ищӏыну хэта, куэд щӏауи, ари къыхэдгъэхьащ. Итӏанэ барабанщик ди ныбжьэгъу гуэри Англием щыщу къытхыхьащ, Макс Саиди жаӏэри. Адрейхэр псоми яцӏыху хъунщ, адрей адыгэ щӏалэ гупщ. Налщыч дэсу Нтӏэ, псори. псори мыдэ дэсу, ди ныбжьэгъуращи. Сызэрыщыгъуазэмкӏэ, мы пшыналъэхэр здевгъэтхар, мыр зэпэщ здащӏар нэхъ цӏэрыӏуэ дыдэу жысӏэн, нэхъ пщӏэ зиӏэу щыӏэ студиехэм языхэз си гугъэщ, Юрэ. Ара? Инджылызым. Аращ, щедгъэтхауэракъым мыр студие зыбжанэ мэхъу ар щедгъэтхари, ар зэрыхъум хуэдэу тщӏауэра, музыкантхэр псори зэбгрыдзауэ щытати, дызэхыхьащ мызэрэ-мытӏэурэ, ауэ Ауэдэу зэман куэд ӏей ихьынут ар ауэдэу птхын щхьа. Мыр мастеринг жыхуаӏэр, мастерингымрэ сведениемрэ щащӏауэра Abbey Road студие жыхуаӏэр. Abbey Road. Нтӏэ, ар Лондон дэт студиеращ, ар Beatles жыхуиӏэ гупыр абы щрагъэтхауэ щытащ, ар студиежь почти илъэсищэ мэхъу. Упсэу, мы Альбомым тӏэкӏу дыкъыхэкӏынщи, мы нобэрей мы фи ӏуэхур, фи альбомри адыгэ пшыналъэм зы лъэныкъуэкӏэ теухуауэ щыткӏэ, Темболэт сымэ я уэрэдхэми ущедаӏуэкӏэ, упэӏэщӏэкъым мы ди пшыналъэм, ди ӏуэрыӏуатэм, ди фольклорым, аращи, иджы абы къыхэкӏыу упщӏэ, мис мы Инджылызымкӏэ, дунеймкӏэ, Европэмкӏэ къыщекӏуэкӏ хабзэхэр болъагъу иджыпсту мы Пшыналъэм теухуауэ, музыкэм теухуауэ. Дэ ди пшыналъэр епщыкӏубгъуанэ, епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм къыщымынэу, мис мы ди нобэми къыддекӏуэкӏыу, ди нобэрей гъащӏэми хэзагъэу хъун папщӏэ, дэнэ лъэныкъуэкӏэ дгъэзэн хуейуэ, сыт тщӏэн хуейуэ, ди пшыналъэм дауэ зедгъэужьын хуейуэ уеплърэ, Юрэ? Жьым щытхъуи щӏэ къащтэ, жаӏэ. Щӏалэгъуалэм Тэмэму ядэӏуэн щхьа, я культурэ ягъыжын щхьа, дэ ди культурэр ягъыжын щхьа экспериментировать щӏын хуейуэ си гугъэщ. Эксперимент. Нтӏэ, нэгъуэщӏ инструментхэри хэгъэхьэн хуей, шыкӏэпшынэ хъарзынэ, адыгэ пшынэ хъарзынэ сытри, ар псори къэнэжын хуейщ, ар къэнэжынущ. Зэрыщытым хуэдэу. Зэрыщытым хуэдэуи къэнэжынущ, ауэ нэгъуэщӏ звук хэбгъахьэми ягъэ кӏынукъым. Ар нэхъ популярнэ хъунуращ, абы щхьэ арат зэрегупсысыр. Иджы Темболэт и творчествэм еплъмэ, Хьэгъэудж гупыр езыхэм шыкӏэпшынэ сытхэр ящӏыжурэ, я ӏэкӏэ ящӏыжурэ къыщӏадзауэ, иджы экспериментировать ящӏурэ синтезаторыр къыхагъэхьэ, нэгъуэщӏ. электроннэ инструментхэри къыхагъэхьэ. Сэ сигу ирохь ар. Нэхъ нэхъыбэ ищӏура? Нэхъ лъэщ, нэхъ гъэщӏэгъуэн, нэхъ зэмыщхь апхуэдэу ещӏыр. Тембулэт уигу щӏрихькӏэ дгурыӏуащ Тембулэт и лэжьыгъэхэр. Тембулэт куэду экспериментым хэтщ иджыпсту. Зы щӏэщыгъуэ гуэр къелъыхъуэ ди пшыналъэр хэту. Мыдрейуэ къыдэплъхэм мыбы мыр узэримылэжьыгъэр, музыканту, профессионалу узэрымылажьэр къащыгурыӏуакӏэ, щыжытӏакӏэ, яфӏэгъэщӏэгъуэну къысщохъу мыуэду мы ӏуэхум илъэс тӏощӏрэ тхурэ хуэдиз хъуауэ дихьэхауэ хэт щӏалэм сыту пӏэрэ и ӏэщӏагъэр, и лэжьыгъэр жаӏэу. Сыт узэлэжьыр уи узэрыпсэур ауэду жытӏэнщ? Сэ программисту къыщӏэздзауэрат организацие дапщэ щы-плӏы сыщылэжьащ. Иджы ITV жыхуаӏэ компанием сыщолажьэ, региональный директору сыщыӏэщ абы. ITV-р ар security камера, кӏэлъыплъ камерэхэм хуэдэ зыщӏ компаниещ. Хъарзынэщ уи ӏэнатӏэми, Тхьэм упигъэлъэщ узыпэрыт лэжьыгъэми. Дяпэкӏэ, илъэс тӏощӏрэ тхум къриубыдэу мис мы альбомыр ауэдиз хъуауэ дызэхэтщ, зыгуэр тщӏын хуейщ, ауэдиз лъандэрэ тхузэтрихьар зыгуэру къэдмыгъэлъагъуэу щытмэ, хъунукъым жыфӏэри, мис мы дискыр къэтлъэгъуащ. Иджыри зыгуэр тлъагъун щхьэ илъэс тӏощӏрэ тхукӏэ дежьэн хуей, ерэ абы ипэ къихуэу зыгуэр тлъагъункӏэ хъуну дыгугъэ хъуну, ауэдэ хъуэпсапӏэ щыӏэ? Нэгъуэщӏ идее гуэрхэри диӏэщ, иджы адыгэбзэкӏи зыгуэр тщӏыну дыхэтщ. Зэман дапщэ ихьынуми тщӏэкъым, ар ӏуэхушхуэщ, пэжу жыпӏэу щытмэ, ар зыгуэрхэм тынш ӏейуэ къащыхъуми сщӏэкъым, ауэ зэман куэд ӏей ехь ар продукт тэмэму цӏыхур едэӏуэфын хуэдэу пщӏын щхьа. Долэжь, щӏэддзауэ долэжь, мазитӏ-щы хъуауэ. Сыт хуэдэ ӏуэхури нэщӏыса хъун щхьэкӏэ фӏыуэ елэжьын хуей? Тхьэразэ пхухъу бжесӏэну сыхуейт. Юрэ, сэ мис мы сызэредэӏуам къыхэкӏыу жысӏэу щытмэ, мы дискыр, мы фи проектыр, фи ӏуэхур нэщӏыса хъуауэ къысщохъу. Инджылыбзэ къызыгурымыӏуэхэми жыфӏэну фызыхуейр къагурыӏуэну къысщохъу мы фи дискым едэӏуа нэужькӏэ. Иджыри зэ жытӏынщи, мы дискым едэӏуэн, мы уэрэдхэм едэӏуэн къахэкӏыу щытмэ, Зыри сом щӏамытуи, ауэ едэӏуэн къудейуэ щытым ихьэм ягъуэтыну интернетым илъщ мыр. Ди нэтыныр щиухым де зы ссылкэ къытеддзэжынщи, ауэду нэхъ тыншу къагъуэтын папщӏэ ауэду зэгурыӏуэн. Дяпэкӏи гупми уэри псоми дынывохъуэхъу, мис мыуэдэ ӏуэху къефхьэжьу щытми, ӏуэху къефхьэжьыр икӏэ нэвгъэсыфу, цӏыхум ягу фыдыхьу, фӏы фхуэщӏу, цӏыхум фи цӏэр фӏыкӏэ къраӏуэу Тхьэм фыщигъэӏэ гупыр. Упсэу, Астемыр. Аращ, нобэ къыдэплъа хъуами, Тхьэразэ къыфхухъу. Мис мыуэдэ щӏалэхэр диӏуху, ди лъэпкъым и культурэм, и блэкӏам елэжьыху къэкӏуэни диӏэщ. Узыншэу фыщытхэ, фӏыкӏэ дызэхузэ. They're tearing us apart. It's getting dark round here, so dark. Seems love's a luxury out of our income bracket's reach. But what if we tell 'em it was only a fling? And you and me were never really a thing. Or maybe, just maybe, they'll give us some peace. 'Cause I don't wanna be what's dragging you down. Seems there isn't really anywhere around. Dancing to the beat of the love police. Love.